Jotana lam soga ani blog channel lo जों tini iko elangsa kholaina hi phailayo basai chong thalai tong elangsa da mana mama ya hini bora kiri jaglai tong bukhawa emna to dui dol kholpai ka tini elangsa ro tonga na hai tama tongo oi tini ta busoka habu kholai kana bi ko dupa dupa mo jota rai hitlang jak bule a muso ada sarina abo phai ra phai daily no cho tong kho eleng sawa pai kha ekdom kom nong kha asuk dol dol phai kholai phayo kholai cha jago abon bagai payo turi kha tabu teisho ratam ka hangkai se o yang ro tong kho kinai sira tikisa paham tong kho ngo yang go tongo jaga kha kotama abo jaga kuan no hai pono kuri khata kholai suka hangkai baba asidi yani ko kholi thap sare thap kai utula keroi utula ya tui genang manoram tong ta Asa je elang jak khola him phai bola no khol si maya con gare ngu tui hap li yang khai kholai tongo khol pai khe elang jak sung tabu thanglai tongo elang jak khol pai lai oi eleng sa bek thai sama mukha mania tong li ya wan ju ro mok lo lok tong bai kha chung eleng sa khol man no goi eleng sa kholai tu man no goi hingga nau mati para jore eleng sa kholai tong pai kha nei hai pon borok chung no sa pai ya hing tong borok chung no sikiri jak ma to je ani bolak hamjak tong nai like khai di subscribe khai di khaina ta pok bai di aku no elang to khala mo ka phungo khai nang ahor ka pharo him lai tong sung tabuk lama wo ode go sok pai kya khol pai or khai te kaham tong elang sai ko norom ga abo khan nok tolang go khol sa ja gya selengo nok tolani ngoi sung tabuk thanglai tong go nok soi ge resma khlai nai leng sukka satung basung nutung khatini ba leng sukka yak soi na hare tabuk jong asogoi lena lai tongo eleng samaya na kirijak soka basike eleng samaya na kirijak mani olo khai bono nai to gui mandika to phan mamu kha kubang mano sabu bukha be phai sabu bukha hami phai ang jot sai mano 100% great kiri wi masa ke tabuk sabaru kusung khana khai di ang anchar nai